Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. uLuzuko ufumana iindaba ezimnandi kuNtando zokuba umsusile urhoyi endleleni yakhe. Umbuze uba utsho kanjani na uLuzuko etsho ethi uNtando yena usho 100% embalisela ke into yoba wenze kanjani ize abe ubhubhile urhoyi. Ngoba kuLuzuko besitsho into yoba le nto izawubuya ngam le uyenzileyo. Wachaza kuNtando esho into yoba ubhubhe nyhani ke, hayi ke baselebreyitha ke basela bobabini uLuzuko noNtando. uLuzuko ubalisela uZim ke uba ayitsana ndonwabile ndingaphaya, noZimkhitha uthi uyambona because u-actor komntana ona-25 years uba kanti kwenzekeni. Wabembalisela ngale nto kaNtando ke bencoma ke, uthe uZim hayi kaloku ufuze thina ngetiming uNtando. Wabe sithi ke uLuzuko uzobiza ifemeli kuba uZim uthe kuye makamenze right hand man yakhe, ngoku uyayibona into yoba umncede kanjani. Ethi makaqhubeka amthembe uNtando, ayeke le nto umbhekelisela phaa. Hayi ke noLuzuko ke wa-excited wabiza imeeting. KwaBulelwa bahleli etafuleni, uNobomi uncokola no-Anathi ngeento zee-sizes zeempahla. Akachazekanga uThulani, uThula uthe tu phofu nomamakhe ulapha etafuleni, akakwazi nokufihla, umane ejonga u-Anathi. Nomamakhe umane emjonga, xa emjonga abone uba ngeke uThulani ukude gqithi ngengcinga ngomama omncinci wakhe. Wathula ke. Uthe ke uthe xa ezawuphakama kuThulani wambuza kuBulelwa uba wethu uphi umakoti wam, ezama ukudukisa le nto yoba ejongene no-Anathi kangaka. Watsho kuThulani uba ukhona, wathi omnye ndimgqibele kudalo. Wabe sephakama ke efuna uhamba ke uThulani esulisela le nto yale ncoko. No-Anathi wabebheka le ekhitshini uyam-avoyida. Hayi bathe xa besuka ke washiyeka kuBulelwa ebuza kuNobomi uba wethu uyayibona nale nto endiyibonayo apha uba u-Anathi uyam-avoyida uThulani. uNobomi uthe ke naye suka kaloku ngumntana wasezilalini lo, so akakwazi aba bamjonge emehlweni mos abantu basemakhaya bafundiswe kanjalo. Wathula ke. Nanko ke uBulelwa eyongena ekamereni ka-Anathi eyothi uyolanda i-washing so that kuzokwenziwa ilaundry. Wasoske wamcela ke into yoba makahlala apha phantsi ke esabulela ku-Anathi into yoba uphetheke kamnandi, ibulela nomamkela kamnandi kwakhe. Wathi ke uBulelwa ucela kahlala apha phantsi bakhe bathethe. Ethi iyavuya kanti wonwabile, ethi ke uyaqonda into yoba naye angamthemba ke futhi ngayo yonke into afuna ukuyithetha naye. Wathi ke u-Anathi hayi angamthemba, wabuza ke khawundixelele ke mntanam, kwenzekani phakathi kwakho nonyana lo wam? Wothuka ku-Anathi wathi ke naka hayi andiqondi utsho kanjani. Wathi omnye ndithi uba kaloku ikhona into endiyibonayo, kukhona i-tension between wena noThulani. Wathi omnye hayi uThulani ufriendly kakhulu, akho kwanto eyenzekayo phakathi kwethu sobabini. Baphazanyiswe ke yimeseyiji kaLuzuko le ye-family meeting. Xa ingena kwifowuni ka-Anathi wafowukhasa apho, noBulelwa wabe sethatha ifowuni yakhe, kodwa wabebona uba ikhona into eyenzekayo qha akazi uba kwenzeka ntoni. KwaMsimelelo umsi uzama ukwenza iti, uthi kuphele iswekile, ubiza uFuneka, uvela wazibala zonke izinto uba akho kwanto phaa. UMsimelelo uthi ufuna i-breakfast, kuthiwa akho kutya. Wabe sithi kaloku yonke imali 10,000 yile wena uyithathe woyifaka le kumandla. Umsi ke kafuneka aphinde azame futhi ucacisa into yoba kaloku kukhona into eyethenda ebeyizama yena. Bathe besathetha kwakangena uNontle ke, noNontle ebuza uba hayibo kwenzekani. iWi-Fi ayisebenzi efowunini yakhe. Hayi bamsusa, wathi hayi khawusimele ngeWi-Fi ngoba kaloku nathi sisabhidene nento yoba ngoku asinamali. Kubi ke kwaMsimelelo bethunana ngenxa yento ebizanywa ke yethenda. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi, isaqhubeka. Bye.